Hola gente, bienvenidos de nuevo a otro vlog. Así que el día de hoy ando en el parque. Venimos a un mercadito que se pone por aquí. Bueno, apenas se están instalando. Vamos a comprar hierbamoras. No sé si ustedes las conozcan, pero son bien ricas. Son, como su nombre lo dice, hierba. Entonces, sí, venimos a comprar porque pues no las venden siempre, solo en verano y solamente una vez a la semana. Y pues venimos, esa hierba es muy cotizada porque, bueno, hablando por mí, cuando era pequeña, mi mamá, mi abuela, mi papá nos los daba en caldo o con huevo y sabe bien, bien, bien rico. Entonces, por eso. Creo que no soy la única que ha comido eso porque dicen que vuelan como pan caliente. Así que por eso llegamos una hora antes de que empezaran a vender. Así ya pusieron los puestecitos, así que vamos a ver. Bueno, apenas se están instalando. Entonces vamos a ver qué encontramos. Aquí traigo las famosísimas hierbamoras, así que ya nos vamos. Allá están los puestecitos. Y pues hay un montón de gente, así que ya nos vamos. Y pues ya estoy aquí preparando la yerba mora. Bueno, no preparando, solo quitándole las hojitas. Aquí ya llevo este montoncito que es lo que me voy a comer. Esto es lo que se come. Aquí están ya las ramitas peloncitas. Entonces sí, quiero sembrar a ver si de casualidad se me dan. Si se me dan bien, si no pues el intento se hizo. Así que sí, solo me falta este montoncito, quitarle las hojitas y ya quedaría lista. Las voy a lavar y las voy a meter en una bolsita Ziploc y las voy a guardar en el refri para irlas consumiendo o comiendo la semana. No sé si ustedes la han probado, tal vez sí, tal vez no, no lo sé. Pero a mí me las daban cuando yo era chiquita, cuando vivía en el rancho. Mi papá, mi mamá, mi abuela nos enseñaron pues a mí y a mis hermanos a comer esto. Y la verdad que sabe muy, muy rico. Yo la he comido con huevos y también en caldito. La verdad que se los recomiendo. Si es que no lo han probado, pruébenlo y ya ustedes dirán qué tal. Pero a mí me encantaron. Me gustan. Así como también las espinacas y los cebollines. También es algo que me encanta. ¿Estás jugando carritos? Es de Six Flags. ¿Es de Six Flags? ¿El tren de Six Flags? Oh, qué bonito. Hiciste un puente. Vamos a hacer una mini fogatita. Vean, aquí tenemos estos dos bowls como moldes. Vamos a engrasarlos para que no se pegue el cemento. Pues a ver qué tal queda. El tóxico ya está mezclando el cemento. Sí, porque es tóxico. Yo era albañil en mis tiempos. Un albañil que usa guantes. Era un albañil que usa guantes. Ya le puse vaselina a los moldes. Y este va a quedar dentro y este va a quedar. Aquí se va a echar la mezcla. Muévelo, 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 muévelo. Esa mamada. Y eres el tóxico. Ese es mi amorzote. Ya no me ama la flaca. Ahí va, ¿no? Yo creo que ya. Pues. Pues no sé. Uy, espérate. Uy. ¡Micha! Mimi. Es para la tumba de la Mimi Michi. Michi. ¡Ay, qué guapa! Dios mío, esta belleza es pulgosa. ¡Ay! Ya tenemos la otra fogata, pero... Yo creo que ya, no se va a tirar. Y ahí se le pone el otro bol.
Y pone esta piedra. Quiero sacar el molde de allá. Si no, ahorita O sea, quiero que quede parejo así en los dos lados. Sí. Por ahí más o menos. No importa que sobresalga, ya después como que elijamos los borditos. Sí. Ahí puse esta piedra, pero creo que van a faltar más piedras. Aquí hay piedras. Ya estoy preparando la comida. Estoy haciendo por aquí un arroz rojo. Y de este lado voy a hacer unos macarronis para los niños. Vamos a comer pollito. Voy a freír unos... voy a hacer como unas milanesas. Vean, aquí está el pollito. Pero como a nosotros pues no nos gustan mucho los macarronis, entonces se los voy a hacer a los niños. Y nosotros vamos a comer con arroz rojo y frijolitos fritos. Solo estoy esperando que hierva el agua para vaciarle los macarronis. Pero el sobrecito está abajo. Pero vean, ya el arrocito creo que ya está para... Tiene que quedar bien doradito. Y creo que ya... Uy, se me cayó el arroz. Es que estoy con la mano izquierda. Con la mano izquierda obviamente no puedo. Pero ya casi. Vean, ya está listo el arrocito, ya está bien doradito. Así que vamos a vaciar Mami, la mezcla del tomate, cebolla y ajo. una hora más. Va a acabar. Es hora de pagar tablet. Sí, en una hora más. Queda media hora. No, 20 minutos. Y pues así quedaría. Vamos a esperar a que hierva. Ay, no sé por qué no quiere enfocar esta cosa. Bueno, vean, ya está hirviendo. No sé por qué esto no quiere enfocar. Pero aquí tengo la... Ay, no, eso es su cosa. Vamos a echarle... No entiendo por qué no quiere enfocar. Pero ahorita que ya está hirviendo ya lo estoy... Vean, ya se alcanza a ver ahí el sobrecito. Este sobrecito se le echa lo último. Ahorita solo queremos que se cosa la sopita. Ay, esta cosa no quiere enfocar, gente. Ya enfocó. Bueno, aquí ya están los macarrones. Vamos a esperar a que se cosa y entonces le apagamos. Y cuando empiece a hervir el arroz, pues ya voy a taparlo y a bajarle a la flama. Bueno, aquí ya vacié la sopa para los macarrones. Vamos a esperar a que se cosa bien cocidito para vaciarle ese sobrecito. Pero cuando esté cocidito vamos a colarlo primero. Lo voy a colar. Cuando esté bien cocidito, escurrirlo. Y en esa misma ollita vamos a hacer la mezcla de lo que vendría siendo el queso, o no sé la verdad qué tipo de mezcla es. Pero vean, el arroz ya empezó a hervir, entonces vamos a taparlo y a bajarle la temperatura, el fuego, perdón. Ahí unos 15 minutos estará listo. Y ahorita les muestro cómo quedaría.
Mientras voy a preparar el pollito, lo voy a empanizar y pues así vamos a comer milanesas. Sí, milanesas. Pollito empanizado. Y sí, aquí ya le saqué la sopa y vamos a hacer la mezcla. Mantequilla, un poco de leche, así más o menos. Aquí ya está hirviendo, le voy a bajar al fuego y le voy a vaciar ya el sobrecito que viene ahí junto con la sopa, la pasta o como quieran llamarle. Entonces vamos a mezclar. Así que ya quedó un poco espeso, entonces ya voy a vaciar los macarrones, pero con mucho cuidado porque como que se pegan. Y como solamente estoy usando una mano porque la otra la tengo ocupada, creo que ya. Creo que ya. Ya. Ahora vamos a mezclar y ya estará listo los macarrones. Macarrones o macarrones, no sé cómo se dice. Pues ya así quedó los macarrones. Y por aquí estoy friendo cebolla, ajo y ajo para pues hacer frijolitos fritos. Y el arroz ya está listo, vean. Quedó un poco pálido, así como blanco, porque está hecho con puro tomate. No le eché puré de tomate ni consomate, solamente tomate. Entonces por eso quedó medio palidillo. Pero ya está, ya casi está para vaciar los frijoles. Y por aquí voy a freír el pollito empanizado. Aquí tengo el pollo ya previamente marinado o sazonado, no sé cómo llamarle. Ya tiene ratito que está aquí. Entonces ya voy a empezar a empanizarlo en este platito para posteriormente freírlo. Y pues ya este pollito está listo. Todavía no he comprado un martillito con el que se golpea para que el pollito quede bien aplastadito, bien planito. Entonces pues siempre lo he hecho con mi puño. Queda igual, vean, delgadito. Y ya está listo para empanizarlo. Entonces aquí vamos. Y ahorita pongo el resto de pollitos. Los frijoles, por cierto, ya están listos. Nada más falta que hierva y ya estará listo. Bueno, ignoren mi cuchitril, pero este es el último pollito empanizado. Vean. Así que lo vamos a poner encimita. Ya estos casi ya están. Falta del otro lado, un poquitito. Ay, disculpen, es que estoy con una sola mano. Y ya casi están listos los frijolitos. Ya empezaron a hervir. Y pues ya casi termino de cocinar. Me encanta cocinar, lo único que no me gusta es esto, el trasterío que sale después de que uno termina de cocinar. Ni modos. Bueno, vamos a lavar este reguero de trastes. La verdad que no sé ni por dónde empezar. Y sí me gusta cocinar, pero como les digo, lo que no me gusta es esto, que se hace un reguero.
detrás. Y el problema es que ahorita estoy bien insoportable. No quiero que nadie me hable. Ni mis niños, ni el tóxico, nadie. Ahorita estoy en un momento en modo esquizofrénico, en modo bipolar, o en modo, no sé cómo llamarle, pero ahorita no quiero que nadie me moleste, que nadie me hable, nada. Con trabajo les estoy haciendo este vlog porque la verdad no tenía ganas de nada. Ustedes, chicas, me entenderán. Comentarles que es difícil ser una mujer que ovula. Ya con eso les digo todo. Entonces sí, es muy insoportable ahorita, ni yo misma me aguanto. Aparte que tengo fiebre, me arde la garganta, tengo fiebre y tengo calor de todo. Pero ya la comida está casi lista. Ahorita comemos, reposo, porque siempre me da mal del cuerpo y de ahí me voy a bañar. Ni siquiera he hecho ejercicio, no sé, estoy en el estado, no tengo ánimo de nada, como que la vida ahorita me viene valiendo 3 hectáreas de no sé qué. No quiero ni arreglarme ni nada. Miren, ya les muestro esto. Ya el pollito creo que ya está. Este ya está. Vamos a dejar nada más que se fría del otro lado. Este también ya está. Este ya casi. Nada, faltarían estos dos. Ya están como en fuego bajito. Y pues sí. Y como les digo, ahorita yo ando bien insoportable. No me aguanto ni yo misma, menos a otras personas, incluyendo mi familia. Así que bueno, ya va a estar la comida. Termino de lavar los poquitos trastes que me quedaron ahí y ya. Ya está lista la comida, así que vamos a poner pollito. Ahí se va. Como quiera quedan otros 2 pedacitos ahí. Y aquí están las tortillas. Así que provechito. Niño, agarra tu plato. ¿Cuál quieres? Escogiendo su plato. Ash, papi. Hoy me traje a los niños al lago ya que está haciendo mucho calor y pues hay que disfrutar estos días de mucho calor porque aquí pues no siempre hace bastante calor. Sí, regáñalo. El día de ayer, como vieron, estaba súper mal. De hecho me dio mucha gripe. Ahorita ya me estoy recuperando y pues traje a los niños al lago, pero no me voy a meter, no creo que me meta. Sí traigo la ropa para meterme, pero no me siento muy bien todavía. Mami, mira el avión. Mira el avión. Se va a volar. Se va a volar el avión. Aquí está otro.
pues ya nos vamos. Ya los niños nadaron un poquito. Así que ya nos vamos a la casita. Van a ser las 3 de la tarde, pero ya se está poniendo fresco. ¿Dónde? Que vamos a enjuagarnos los pies. A ver, te agarro tu toalla. Dame. Enjuágate tus pies y tus chanclas. ¿Ya? ¿Que no tiene arena? No, no tiene. Ya hace rato que llegamos del lago, ya me di un bañito, está haciendo mucho calor. Quiero terminar este vlog mostrándoles el resultado final de la fogatita. Ya el tóxico la desmoldó, de hecho ya hasta cortó leñita para estrenarla, de hecho creo que ya la está estrenando. Así que quiero mostrárselas y con eso terminamos este vlog. Véanlo, ya está estrenando la fogatita. ¿Estás estrenando la fogata, tóxico? ¿Estás estrenando la fogata? Así quedó la fogatita, pero tóxico no sabe prender lumbre. Nada más saca humo. Pero vean, se ve bonita, ahí está la leñita. Nuevamente recibió un regaño y gritos al que parecía ser su Están bonitas como para manualidades. Uy, yo me acabo de bañar y ya me estoy ahumando. muy serio y enojado. Les explicó que esa Pero área era confidencial y que era de alta dejen prenderla y ahorita se la muestro. Ya la prendí y así es como quedaría la fogatita. Al fondo el negrito, los niños y el tóxico escuchando podcast de terror. Ocurrió en la Sierra de Nayarit. Y pues sí, Fue por la mesa de Nayar, un lugar muy adentro de para mí quedó bonita. mencionó que ese lugar le gustó mucho. No la pintamos, Que imaginó ver así esa nomás, naturaleza tan bella en Nayarit. Qué rústica. Ahí su rústica. pelotón Y al él tóxico estaban le dio buscando como plantíos de forma marihuana y alrededor. amapola Uy, para sí está destruirlos. caliente. Me comentó que a lo largo de toda la Quedó sierra bonita. había Y plantíos pues muy con bien esto escondidos, finalizamos grandes y muy este altas vlog. estas hierbas, que Bye. casi a diario quemaban parcelas sin parar. Esto provocó mucho descontento de los habitantes de Pasa, esos güey. lugares. Déjalo, está chiquito. Tanto así que Bye. les vendían agua